PAODAM miyeng tabiri basing bo ahan magtada binitana taram nok sa bagloyana kurumjari. Hauzik PAODAM asigi maroy pau pijari. Council of Higher Secondary Education loba class 12 ki parikya ngasidagi hokre. Khul ngakpa sing phakiba yaningdabagi mayokta mafam kayada khongjang sangsinkhre. Multilingual education is a pillar of intergenerational learning haiba hiramda International Mother Language Day 2024 pangthokre. Loinana Khanauri border da sangsiliba lomi singi khongjangda lomi ama laikhidre. Mapungoi ba Paulo Birase Council of Higher Secondary Education Manipur Sinduna Pangthokpa Class 12 examination ngasidagi hokre. Ayupung tara dagi hokiba examination yawnaba mahiroi singna masa masagi exam center singda matam sana yawnarakhi. Sahi asigi oina Class 12 examination sida puna mahiroi lising kuntramathoi sahum yangkhaini thoina tongan ba center jam taramathoi da exam pigadori. Apun ba examination center jam taramathoi gi manungda center kunthar tarukna singi district taradani aduga lemhoriba center humdra mangana tampaki district taruktani. Chuachampur amadi Kangpopi district ta center taruk yauri. Handaki exam asida science stream da mahiroi lising kunithoi satruk kuntranithoi. Arts stream da mahiroi lising nipan chama amadi commerce stream da mahiroi satruk kunna exam pigani. Stay asigi hauzi oriba phibam asi yenglaga exam asi mapung phana amadi asoyangam yauduna pangthokpa yanaba council gi maikai flying squad humpunipan semduna yengsinbagi thabak chathaki. Irang tholiba mafam singda invigilator amadi flying squad ki team da yauba sing cookie amadi maitai sing yahondana neutral oiba community singi miyoi singna oigadori. Amaromda ngasidagi horiba examination si kanglon sumna pangthoknaba tongan ba students organization amadi guardian organization ki thomi singna su kosemda mateng pangli. Apun ba mahiroi lising kuntramathoi sahum yangkhaini thoina Manipur sing amasung tamgi tongan ba exam center jam taramathoi da pangtholiba Council of Higher Secondary Education Manipurna higher secondary exam asi mapung phana pangthokpa ngamnaba pangtholiba exam asina loidriba phawba state sida makalamatagi banamadi blockade sing tobiganu haina Koseng Secretary Khundrakpam Asni Kumarna appeal tawrakli. Ngasidagi horiba exam asiga mari leina Images TV News ka unaba amada mahakna makha taraduna hai exam asida saruk yariba mahiroi lising kuntramathoi sahum yangkhaini thoi asi private school gi na lising 18 ga satra humdra tarukni government higher secondary school gi mahiroi na lising 9 ga satra yangkhaini thoi non government college gi mahiroi lising 2 ga sangwa yangkhaini thoi amadi council gi private candidates ani humdra ni thoini. Exam center jam taramathoi asidagi manungda center kuntra tarukna Ferjol district nataba tai lemhoriba singi district mapan gini aduga lemhoriba center humdra mangana tampaki district taruktani loinana pangtholiba exam asi yamna free and fair oiba exam ama ohenaba Kosem gi flying squad humpuni pasigi mathakta students organization amadi guardian organization gi team singsu mateng panghali. Amaromda irang laibadagi Maitai Oza amadi Kosengi Maitai official singa sangsin bayadriba Kangpokpi amadi Chuachampur district ki matangda mahakna makha taraduna hairiba district aniasigi oina Kosemgi tonganba nodal officer sing haptuna examination si yengsilhanduna exam si mapung phana pangthoknaba angamba thakta honari. Ngasigi English thokpa nume asigi oina su pamdaba thawdo amata thokibagi report examination center singdagi pirakpa leitri maram asina ngasigi asumna lemhoriba subject singdasu yamna tangdu leita examination si pangthoknaba honaminasi maruoina Mars kulumdoida loigadoriba examination sigi manungda kanagumba lup natraga miyoi amatana mahiroi singda ayat apan pigadaba khongjang amata sangsin biganu haiki. Adumadi ngasigidi thoidokpa amata akhi council sida suiba koina lakta ngal ko fogidi inspection team chapasing hanara pasiyara hanartaba ara pasing suyaw moi gisu moi na su report jilo ina personal ina team jugi report ti submit awrakin aduba disturb tawi aduga any problem thoi hena koida personally telephone na torukna patna to budi adu major problem di thoidokpa leitena fogidi mai
Bisnupur district ke oinasu district headquarter da lairiba Bisnupur Higher Secondary School da mahiroi sahum supna marina exam thari invigilator tara manga security personnel manga school asigi principal khwairakpam Syang Kumar na OC oina mathau tauri school asida haksangi phibam mimana draba mahiroi amasu OC Syang Kumar na care loduna exam thali school asida mahiroi nupa masing sam yangkhaini thoi aduga nupi masing sam yangkhaini thoi puna sahum supna marina parikha thari absent oiba mahiroi yaude aduga Nambol Higher Secondary School dana mahiroi sahum kuntra taru exam thari aduga improvement ge oina mahiroi anisu exam thaba yauri Nambol Higher Secondary School ge principal Ranjita Maisnam na phongdorakpada school asida CCTV camera siznaduna mahiroi singna niyam sumna exam phamnaba akhanaba thorang lokhatli masina tungi yombirel oigadoriba mahiroi singda afaba lambida khongda khibadan mateng pangani khali ngasigi exam thaba sida school asigi oinadi differently able person amata yaude karigumba yauramba taragadi makhoigi damak section na exam thangani invigilator singsu ningthina mathau tauri haikibaga loyana mahiroi singna ingna singna santi oina exam thaba oishanu haiki panba yabadi Bisnupur district oina school 13 da center oiduna mahiroi singna exam thaki division loans mayam sing tana mina kare aduga kise hobuda sung sing ahan ba kano suni aduga ta mayam invigilators mayam sing su moi thabo phasana tum pangthui hena ilam se aduga angang sing su yam phasana tum appear to be any round chalu ma matang da ni ra kumbai chalu re round se aduga yam phasana tum moi performance phasana ta hori si phobi oina di adu yam santi oina tawri hai tare matung da kari thona ka te hai te ngam se te adubu masigi oina di namna santi oina paikha se pangthok chari na thmai thamse Jiribam district ke oinasu Jiribam Government Higher Secondary School amadi Borobekra Government Higher Secondary School da security ke akanba section thoranga loyena santi oina exam pangthokhi Jiribam Government Higher Secondary School ge center da punna mahiroi chani tarama thoina exam thagadabada mahiroi chani supna mapana exam thaki mahiroi ani amadi absent oiki Arts ta mahiroi cham supna mapan science ta mauda nipan aduga commerce ta mahiroi ahumna exam thaki Borobekra Government Higher Secondary School gi puna mahiroi humphumari thaki masida kunthra nipana arts aduga kuntarukna science stream oiki Jiribam Higher Secondary School gi principal Jaida Begum na haikibada apunba students ani tarama thoini students ani absent oiki amadi students amadi school asida center taning dabana council dagi ayaba lawraga kangpokpida transfer tawkhre adubu ngasigi exam asi yamna phajana pangthokli haina phongdokhi Sugunuda nomai kapna ba lep labasu miyangi mi pai badi adumak leiri yum sangna ba ngamdri lenga ki thawong miyamna penda ba hengalakli tha sigi hokiba tara mariga ayuktagi Sugunuda kuki terrorist singna landara khibadu sayola ma supna satharak law matung ngarang ayuk Sugunu dongyang laloi phai amadi napata security na operation chathakibadagi lepki adubu dongyang kuldagi tangkak ahumda amuk nomai kapsalakre Sugunu amadi laloi phai dongyang amasung napat ki mafam singda ngarang operation chathaduna security na area domination gi thabak chatharabasu ngarang numida wairam pung taruk amadi ni palom tarakpada kuki singna isum tabi dongyang maikai dagi nomai kapsalakhi ngasi su ayu pung 10 makhai amadi 13 khara helakpada nomai kapsalakpagi khonjal taki Sugunu gi maikai dagi di hojik phawbagi oina handuna pakhum piba leitri Sugunuda kuki singna landarakli ba thong asibu yaning da bagaloyana oirakli ba phibam asigi matangda pen da wafam kaya phongdoloduna Sugunu khul praja ahibam chantoina hai sayola masupna kuki terrorist singna landarak laba matung ngarang kudakta security na operation chathabadagi nakalani da nomai kapna ba lepkhre adubo lana sina maram oiraga mayum makai thadotuna jen khriba sing asina akaya toy thoklaba yum sing asi samjinduna amuk hanjina ba sabsaba security leirabra amadi leiriba police amadi BSF na kayang kuina security pibigadoribano masi center amadi state lengak na pakhum pibiyu loinana tha sigi tara marida kuki terrorist sing horakhiba lana sibu khudakta lephanbagi mahutta makhoigi bomb top kayana yumsing amangata thoalaba matungda lephalibasi kari karamba aronba agenda no kuki gi mi kaya sikhibagi no makhoigi nomai maru loikhibagi ra natragana makhoigi akaya toy thoklaba bunker sing asi semjinaba tanja pinabagi ra haibagi wahang asisu hangningi
Makata aduna mahakna hai Makata na amu hana attack tawraklaroi haibagi chapchana responsibility asi kanana lobigadoribano legak na natraga state force amadi leiriba BSF asina lobige hairagadi ekhoi yumda hanjilaklage mamangda su lan tawroi hairamaga tawrakhi amuksu attack tawroi hairaga tawrakpada chamjaraba ahal पाखत्खिबदगी थवाई थाखरे युम कया अमांगता थोनखि असिगुम फिबम असिदा एखोय प्रजासिंग असि कयाम कुइना ngौदुना थमगदौरिबनो ngaraang maktadasu operation chathaba loiraba matungda amuk nomai kablakpada natana akamba wahi sinaduna nomai maru loirabra amuk haurasi haibana singba lausilakhi khulgi maikaidagi di adumak tumina leikhi nakalamadana Bisnupur district ki Kumbi Kendra ki manung chana leiriba napat asi taseng Churachandpur da sinakrabra napat ki administration amadi security asi Churachandpur ki DC SP ki makhada pithokrabra haiba wahang asi Bisnupur district ki DC SP amadi leiriba MLA da hangjaningi Nomai kablakpa matamda miyam sing hingnana basenba peace lay karishu toroi amuk haiba aduga amukna yung kai mangba yaba manghalaba matungda lambi sorokta security khara tholaklaga nomai kapa lephanba asigumba charak chahingnana sugunugi praja miyambu lehelliba si pamde center amadi state lenga ki chapchaba pakhumama atubada PBU phongdokhi Ningsing bayai tha si hoki batara marida kuki sing tatharak palan na maram oiraga pakhat khibadagi laikidaba miyoi manga sukhrabani BSF ani shokre amadi khulngak pa ama sokhiba laikre yum kaya bom amadi nomaina panbadagi amangata kaya thon khibasu laikhrabani hojik sugunuda nomai makhol thoktrabasu miyami paibadi lairi dukan thong hangnadri turel mapagi miyam sing mayum da sangba Kinabadagi sangnadri sugunu maya lekagi yumlembam Robindro gi yumda bomna tasenbadagi akaya toy thoklamba thengnabagaloyana moirang them Ramanandagi yumdasu bom amadi nomai maruna panbadagi amangata thoklamba thengnarakhi hairiba thodosi February 18 da kuki singna kapsulakiba bom amagi nomaina oigani hairi poina napasi taseng na sisipurda sinagrabra Napat ki administration, napat ki security se Sisipur ki SP makhada DC makhada hangai sengna pithokrabra haibasima lengakta amadi asomda leiriba akhoi ki Bisnupur district ki SP DC honorable MLA singda isima hamjaningi karino haibaduma mayam da khangan biyo natana asum haina chahi charak chahingnana akhoi ko het nomai kapaga na hek sidana bachenba adagi amuk peace lay kaisu tawraro he haiba kapa yaba manga kanda sorokta security force khara thola kanda nomai kapa he adugi sigi post akoi pamdre aduna nakhai sengba ma sugunu praja hajalo hai taragati lanje nagriba ahal lama nupi anga asola na mayam ja khoi loi pusan biro lutham biro akoi hana gumna bazar hangage hana gumgi thabak inhang akoi tawrage haiba wahang je sigi akoi gi apamba se athuba matamda akoi da Sigi wafam sigi chap chap se akhoi da sinabiyo aduga garino haiba tangtaba makhangan biyo haidana leibak miyam da amadi sarkar da amadi center sarkar da ai khoi gi sugunu gi praja moina ai hangjari sigi wahang sigi pakum se athuba da akhoi mayam da sinabiyo Kuki militant singna mitai misam miyam da chathakliba lana sida khulngak liba singbu security na phaba yaningde Kuki militant singdagi suspension operation su loktho u Manipur da NRC chana halu haiba wakasing lengak da taksiladuna ngasi Kaksing district ki Bijoypur da nupi singna wakan mifam chathakre Bijoypur maira paibi look ki member Mahesor na phongdorakpada Kuki militant singna mitai misam miyam da chatharakliba lana si thatara henjilakle lengak asna lemna tharoi haina masinda lauba khak ngaire lana sigi saitheng phangdaba mafam amata leisilaktre mamang da chatningba mafamda ining ikha tamna chacharamba adu ngasidi isagi iramdam asida phawba chachaba ngamdre singkhong singya da leiriba misam miyam Kuki militant singna nomai kapsilakadra bom kapsilakadra khanbada akia khangna thalle tangdu leitana leiba ngamdre Kuki singalandarakpadagi isagi ikhun iramdam ngakchanaba leiriba khun ngakpa singbo security na hek Phabi punbiba sisu tobiganu lengak asina misam miyam tangdu leina hingjaba ngamnaba Kuki militant singa chanariba su loktho u Manipur da NRC athubada chana halu haina su lenga ki puning singsilakhi Oju yam ki maram di kari na da Kuki haiba ma khaise kari haini tongan ba jiba ama oina khalle ba khoina kari gino haiba da moidi aruon ba dai ko dai
ꯂꯥꯟꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯂꯣꯡꯁꯦ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯤꯅꯁꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯈꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 16ꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯆꯤꯡꯉꯥꯔꯦꯜ ꯇꯦꯖꯄꯨꯔꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇ ꯆꯦꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 15ꯅꯤꯒꯤ ꯖꯨꯗꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯀꯁꯇꯗꯤ ꯂꯧꯊꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥ 6 ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯀꯣꯔꯠ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯔꯦꯄꯤꯗ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯐꯣꯔꯁ RAFꯅ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯗꯚꯣꯀꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯎꯃꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯁꯣꯛ-ꯑꯄꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯎꯔꯤꯄꯣꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯀꯣꯔꯠ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯛꯁ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯀꯜ ꯃꯤꯐꯝ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯀꯜ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯑꯝꯕꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯄꯨꯌꯥꯝ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯣꯔꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯀ꯭राꯏꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ कोर्टा पुथोक्तुना लाकपा ngakतनी यामना सेंसिटिव लेबा केस लेबा तारबदी आईओ अमदी डिस्ट्रिक्ट अदुदा लेरिबा एसपी सिंगना मांगजौना सेक्शन थौरांग लोकफम थोई स्टेट फोर्स की नुपी पुलिस पर्सनल कया लेना ngarang रैपिड एक्शन फोर्स की कांगबुना मियाम अदु तखाइनबा होटनबदा नुपी अंगांग यावना मिचम मियामदा खुद थाबदा नतना मोक बॉम्ब कातुना तंखाइबा होरखिबा थौंग अदु यानिंगदे मदुदा नतना मफम अदुदा लेरिबा नुपी अंगांग अमदी कोर्ट अदुदा थबक तौबा जज कया अमसु असोपन नंखिबा थौदो अदुबो condemn Towi Hainasu Pongdoki. And so we have made an appeal to the government to institute a committee within 7 days headed by a judge of the retired judge of the High Court of Manipur to fix responsibility. And we strongly condemn the use of force in Serapur complex yesterday. This all must be like to say. My name is Dr. खुलंगापसिंग फाबा पुनबा यारोय मखोगी मथक्ता करिगुमा मखल अमतगी केस लखोटपा यारोय हाइना ngasi lamlong kaithel amadi soibam laikai crossing da imasing na wakal mifam chathakre wakal mifam aduda khulngakpasing phaba yaroy maitai khulngakpasing da lengakna onsin ba yaroy haina thaba pleka sing sinaki soibam laikai crossing da soibam laikai awang maira paibi na sinduna chathakiba wakal mifam aduda maira paibi member maibam bimolana hai haukiba sahi lesing ani kulumdoigi me ahumdagi hauraga kuki sing chatharagli ba lana sida Maitai Kulamadi Maitai Miyamasing Liba Kulngakpa volunteer singasida Lengano Onseliba si Tobiganu Kulngakpa volunteer singasi Tolam Dabataragadi Maitai Kulamadi Maitai Miyamasi Hena Awasai Teng Mayok Narambasu Yai Masida Chanjau Paiba Madi Lusing Basingna Makogi Masamasu Yaude Haina Kanbasu Tobiganu Kulngakpa Singasan Loriba Taudangasi Ekoi Kuding Makini Haibasi Kaudaba Pai Tungi Yumbirel Orakaduriba Nahakaya Sina Iramdam Kandaba Yade Haiduna Kulngal Ibasina Tungi Future Kayamarundi Mangsilakadoribani Masi Maktana Kulngakpa Singasi Pazin Punsinduna Madi Makogi Matakta Kes Kaya Pansinduna Hena Future Mangnaba Hona Biganu Kulngaliba Volunteer Singidamal Ima Singna Lepli Maramasna Makogi Matakta Karigumba Action Amata Lenga na Lokatpa Yaroi Haiki Aduna moy awab khudimaka khoi na hin kun sabai mai rong ya di ko ya si ya ki akhoi nek jo mai pak ki bo ko na mai rong ya ki ko ja ki ma ta khoi le pi ko ko ma han loi ka ma sing do khoi ma ki manipur go ina ma pa din ya si pulap apun boy na pun than laga akhoi kan di sa ga la yaw na tha do pi yu hai ba hai jan ni ko ma pun than laga pun than na ba so na di Impal East District ki Chingarel da laiba mga suba ARB camp tagi nongmai amasung nongmai maru namduna laukibagi thodokta chenabani haiduna Manipur police na kunja taruk phajinkiba du condition amata yauduna thadokadabani haiduna miyamna Uripok Sera Court Complex ta changsinkiba khongjangda RAF na chathakiba thawongbo Manipur Pradesh Mahila Congress Committee na akanba mawongda yaningde Manipur gi irangda Central Force na karamba mawongda irang laksinaba amadi miyamgi punsik kananaba honaribage haibasi wahang ama oina Lairibani Taudo Aduda Senaba Kunja Taruki Bicha Satharingaida Imai Ben Singna Mara Laitaba Kunja Singni Kudakta Thado U Haina Democratic Obamongda protest Toringaida Jera Court Manungda duty Laibanataba RAF Personnel Singna War Tear Gas Capsinuna Sopan Nangan Kibamadi Imai Ben Singbu Sit Tawai Kidaba Tawongbo MPM Sisina Tamoy Songna Ninda Tawi Taudo Aduda Senabani Hariba RAF ki personnel sing mathakta sarkarna ain gi
एक्शन लौनबा खंगली खुंजा तरुक थादोकदबनी हाइना इमा इबेन कयाना डेमोक्रेटिक ओइबा मोंगदा खोंजंग संगसिनबदा आरएएफ ना काहेनबा थोंग चथरिबा सि लमदम असगी मियांबु उसितबनी काहेनबा थोंग चथरिबा आरएएफ की मथकता एक्शन लखकदबनी मदुगी मथकता आरएएफ ना ngarang court complex manungda tear gas pokhai handuna aki akhang ponba si judiciary bu kai kunadabani asigumba mathong huktaba thong jathaliba si kanana ayaba pibano haitraga haite khangdraga khangde haibana phai amadi irang asi loisinaba honabagi mahutta miyamda ka henba sakti sijinaba tokadabani hairi Kuki militant Technopal district na more da laiba state forcing da thakna chanaba potlam pidabagi mayokta haukiba tangma pandagi maitai coordinating committee tronglaubi to torbung and waikhurok na moirang AC kumbi AC thanga AC gi manungda laiba CSO singama song maitai pangal koktagi CSO singalona na Churachandpur district ta thakna chanaba potlam kya pusinba yaroi haiduna economic blockade torakpa du more da laiba state forcing da Kuki militant singna athingba thamba du khara komtholakpana maram matam kharagi oina komthoklei adubu kuki singa tayana leiba mafam singdadi komthokloi haina maitai coordinating committee tronglaubi to torbung and waikhurok ki president yumnam tombana thadorakpa serol amana hairi Government of Manipur ki language planning and implementation Manipur na sinangasi Major Khundalaiba Manipur Press Club ta multilingual education each a pillar of intergenerational learning haibat hiramda International Mother Language Day 2024 palan thoram pangthokre tharamadda Sahitya Academy awardee Dr. Thoksom Ibohanbi language planning and implementation Manipur ki director MCS El Radhakanta Madi GP Women's College Danamanjari University ki Manipuri Department ki Head of Department Dr. Waikhom Romesh na mathangsana tharongi atheba mitunglen sing oina charuk yakhi tharamaduga mari leinana GP Women's College Danamanjari University ki Manipuri Department ki Head of Department Dr. Waikhom Romesh na hai kindergarten dagi hoduna class 12 fawba board amadi council na loba examination singda English subject natana tongan tongan subject sing question semba matamda maitai londa pakhumpi ba yabagi ayaba leiri adubo question da maitai lon yorbasu pakhumpi rakpa matamda maitai lon amata piraktaba si kari marangino haina mahiroi singda hanglubada board amadi council gi maitai lon gi oiba Lairik leite textbook pirakte haina pakhum pirakliba si mari leinaba miyoi sina yengsinbiu amaromda national education policy lakle grassroots level da social welfare gi makhada lekai lekai gi angang singda takpi tambina bagidamak tauriba angalwadi asida ABC haina takpi bagi mahut isagi iroliye koksam lai haina sandok na takpi tambi bagi apambasu phongdokhi organization ini adalah tanda ini masih language director masih director masih information technology si tahu ya apa itu boleh sekolah dari hanya itu kan berubah itu nanti jauh di hari besok tu di hari kemarin tu no hai persen si nanti boleh tahu tu dia berarti Ngasi Malem sin matungna Malem gi imalon gi numit haina thoram pangthoknariba sigi manung channa Wangjing dasu thoram asi mai pangna pangthokre Khori rol sandoklo Wangjing Manipur Sahitya Parishad Thawal District Masa amasung Ningol Khut Manipur Wangjing na punna silaga Khori rol sanglen Wangjing da pangthokiba thoram aduda lairik phongba amasung maitelon gi maramda khananina mapungoiba saktam oiki thoram aduda Khori rol sandoklo Wangjing gi president Tongbram Babulan Manipuri Sahitya Parishad Thawal District Masagi President Moirang Them Rajendra amasung Ningol Khut Manipur Wangjing President Khundongbam Gunamani Laimana Thorama Pusing ona Sarugyaki Khori rol sandoklo Wangjing Secretary Laisram Siamona Thoramadugi Nungi oiba warol thamlaba matungda Thorongi Ningsing Sepong amasu Thorama Pusingna Hongnabi matungina phongki ngasigi Thoramadugi Sharoma oina nahakpam birena iba mamal naidraba khudol haina mithonba wari lisangi lairik amasu phongki aduga ibos na yambemna lairik adu masak takhi
ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯑꯩ ꯏꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯈꯔ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧ February 19 phamba hogodoriba State Assembly mifam asida Manipur bu thugainaba siliba kuki MLA taragi mathakta chapchaba action lokhatkadabani amadi lamdam asa lairiba illegal immigrants singna sengolagliba illegal oiba khul singasi inquiry tawraga eviction tawnaba amatoiba fireb lobiyu haina RPI athawalegi National Secretary Maheshwar Thongnawjamna phongdokre wafam asingasi kaisampata leiba mahaki yumda pangthokpa pawgi mifamda phongdokhibani mahna makhata na hai Manipur Kangani Manipur Kaiba Yaroi Haina Manipur Legislative ta wasak laukiba MLA Humpugi Manungda Minister Ani Yauna Kuki MLA Tarana Manipur Tugaina ba Phongna Toroklaba Sida Manipur Legislative Assembly na Karigi Tumina Leiribano Karigi Dama Makoigi Mathakta Excel Lokotribano Singi District Singda Lenga ki oiba cabinet mi phambada phawba lakhidaba minister ani article 164 gi matungina disqualified toba yai February 19 dagi phamgadoriba State Assembly asida laktaba MLA minister singi mathakta opposition ruling khaidana amatoiba apunba pangal utuna Manipur thugaina basiliba singi mathakta action lokhatlu loinana Manipur gi puwari ga sagona dana laklaba thangjing singa sibu village ni haiba miyoi amana Tongan ba mamingda claim torakpa si dalengana tuba matamda react torakpa si thagatli adubo makhoina hairagliba si miyangi sentiment sokpa amadi yellow mi singbu kareng ka thaina ba manba mawang si miyamna yaba ngamloi loinana thangjing singgi akoibada leiriba Chochampur Khopungi khul kunthra nipan buli singani kuni thoigi November 3 ta illegal ni haina order thokrabasu ngasi phawba eviction tawduna leiriba si athuba matamda lengana eviction tawgadabani loinana Mizoram Students Union Manipur gi isuda khut thingjalakpa si laibak thibani hairiba loop asi lalhoba singa samnaba loopla action affairs ka mari leinaba manba mawongda hairakliba si Manipur lenga na Ministry of Home Affairs ta che thaduna makhoi gi mathakta inquiry tohallu haiki si मैम से मोई असेंग चुम से हाइगदबनी हुरान बतो नंग हुरान बनी हाइब मतम यौरे अखोइना मोइना हाइरपदा सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन लाउर मतम अखोइ सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन पीबी यारो हाइब मुहूर्त जोकरना हाइरक जोकरमना हाइरक अखोइना हेक्ता हुंगदम नते अदुना अखोइदि हुजिक असेंग चुम से नखोइ हुरान बनी नोइ आइन असोइब थबक तौग्रबनी नखोइ लरिबसे अरान मफमदा लरिबनी नखोइ नसागी नफम नते सिला इसलिबसे इलीगल ओइ लरिबनी हाइबसे अखोइना डायरेक्ट हाइरकांदा अरान बनी अचुम बनी हाइब मतम यौरब्रान खले अदुना अंतंग अखले एक्शन lokhat piraga usi Chochampur Khopum protected forest laiba illegally DM University gi mahiroi singi khongjang asisu hanba laitana sathari loinana DM University gi student union election pangthokna ba madi mathau taba din sing happy haina education minister yauna mari lena ba kudingda takshin khiba madi memorandum pising khiba du thabak ta onthokani haina thajaba pikrabasu tumina laisiliba sigi dama BC amadi registrar unana ba lakhiba university asigi mahiroi singna February 10 dagi hauduna administrative block mamangda PG amadi UG tamriba mahiroi singna ahing yarek tuna hojik phawba khongjang makha chathabagaloina makhoina thamkiba demand phangdrabadi mahiroi singna hunger strike phawba chatharakani haina university asigi mahiroi khetrimayum medhajit na phongdokre wapam asing asi administrative block mamangda sangsingkiba khongjang aduga marilena na phongdokibani medhajina hai matam kayagi mamangdagi DM University gi mahiroi singi khudong chadaba sing pukhatnaba platform ama oiriba student union gi election asi pangthoknaba university asigi watliba din sing hapnaba amadi regular oiba BC hapnaba thengkhang kayarakta education minister commissioner amadi marilena authority khudimakta haiduna lakpani DMU gi mahiroi singna DMU gi makhada lairiba PG amadi UG mahiroi mayamgi chakhot thorangi dama students union ama thambina ba haijaduna lakliba singasi tabidana amadi thabakta onthok pidana masagi thodang khangdabagi mawongda DMU gi registrar amadi BC na mahiroi singa taliba demand singi resolution pubirakadra haibagi mahutta mahiroi singda makhoina pairiba phamsing adudagi resign tawragani haiduna thawoidaba mawong utpagaloyana resignation letter phawba ulamaga chat pikibagi thawng adu mahiroi singna akanba mawongda yaningdabasu phongdokhi Khundrakpam Assembly Constituency gi manungda leiba Uyumpok Singsang da leiriba
पांबैना लुचिंगबा UNL की कैडर सिंह मफम अदु थादोकनबा असम राइफल्स थमलप वाफम यानिंगदब फोनोतुना हयेंग समब्रैदगी हौदुना गवर्नर फाउबा पीस रैली अमा चटलगनी हाइना पीस एंड डेवलपमेंट कोऑर्डिनेटिंग कमिटी की प्रेसिडेंट लेमा पोपम जोइना फोंदोरकली ngasi Manipur Press Club ta pangthokiba पाओगी मिफम अमदा वाफम असे फोंदोलदुना जोइना हाई खुंद्राक पमदा लेरिबा क्लब ऑर्गेनाइजेशन कयाना सिंदुना चथगदोरिबा रैली असिदा लमदम असिगी मियामना सगुतुना सरुग याबियु अमदी लमदम असिगी ओइरिबा फिबम असिदा लमदम असिगी मियामबु ngak सेंदुना लेरिबा पांबैना लुसिंगबा UNL की कैडर सिंह मफम अदु थादोकनबा सामराय पर्सन थमलप वाफम असे यानिंगदे खुंद्राक पम हारिबा मफम असे सिंग तायना लेबा मफम अमनी मफम असिदा नोमा कांगदना कुकी अमदी मैतै यानिगी मरक्ता खुथोकनबा दुमक लेरी Masida Central Force ni haidun leiriba singasina mamingtagi oina leiduna micha miyambu ngak senba ngamde asiguma phiba masida micha miyambu asoyangam yaudana ba haiduna village volunteer kaya amadi pambaina lusingba UNL na ngak senduna lakli miyambu ngak senduna leiriba singasibu thokina ba wafam thamlak ba haibasi taseng laibak thibani loinana Assam Rifles na thamkiba wafam adu handokadabani amaromda Su Satnariba Kuki militant singi sugi matam loikibasi amuhana makhatana sangdok piganu haina su phongdoki February gi 2024 gi ayuki pung tara ma thoi taba matamda BBF Khundrapam United Committee Pukhau Gram Panchayat amasung Maken Dolai Thabi Gram Panchayat United Committee hairiba ikal Khundrapam na chilliba Look sing a sigi, a sigum lava, a certain government gas hine taunaduna chanariba. People's Resource Development Association PRDA Bisnupuna, Karkinos Manipur Cancer Care Institute and Research Center Impala Kusanaduna, Bisnupur District Manung Chanaleba, Santong Awang Relief Camp ta, Cancer Lena Daging Aktok Naba. Pandamda early detection and screening camp among us pangthokre pangtholiba health checkup camp aduda super specialist Dr. Kiana relief camp telaiba mioi kayada ana layeng chathaki loina mathau taba hida langtha kaya su lemna piki PRDA Bisnupur secretary L Suran joina phongthokibada cancer laina asi nganna khangauragadi layeng bangami maramaduna kanagumbana naba leremlagaso nganna khangdo hongnaba health checkup camp asi pangthopani Camp asida Rural Health Mission amadi Bisnupur Chief Medical Officer gi maikai dagi hida langthak su pibirai aduga loyana Karkinos ki doctor singnasu patient singda breast cancer leibra cervical cancer leibra haibina singba mapung phana layeng bagi thabak chathaki masigi dama Karkinos ki timbusu thagapa phongdoki pangtholiba screening camp asi awaba tareba relief camp te leiriba mioi singda hena khudong chaba pinaba pandamda pangthokpani makhata nasu pangthokki gani Kudong Jaba si lobby o hainasu Suranjoina Makatana Pongdoki. Research Institute asida leiriba facility punamak treatment tawada aduga akoigi tongan ba akoigi cancer gi anaba layeng bada thangniba akoigi kudong chaba si aduga subsidy si loinana atop facility man si makam sida koi leiriba prajaji sida paksana koi khangan ba Masih pandam sida highway program masih kena Thank you. Masak khangdaba mioi kharana mahiroi loop amagi president phaki bagi thongbu mahiroi loop desam kese suk MC yauna mahiroi loop mangana akan mamongda condemn torakli kwa kaithela laiba mahiroi loop desang office ta loop mangana sinna pangthokpa pawmising unabada mahiroi loop mangagi mahut sinuna desang president mayeng bam somoje maitaina phongdokibada ngarang mahiroi loop sing amadi Musuga mipam ama musugi office da pangthoki mipam aduda saruk yaminaram laga hankibagi lambida mahiroi loop amagi present oiriba kongrai lapam haridebabu masak khangdaba mioi kharana phakibani mahakpu phakhraga ngasi phauba thadoraktabagi thawong mahiroi loop mangana kan mamongda condemn tawi me ahumdagi kanglup anigi marakta chathariba lansna lebak asi tangdu leita daba phiba amada leiri phiba masna mahiroi singsu mapung phana mahai tambada mahiroi singi pungning wakhalda leita dana leiri masina kunaya sida soba chaitheng ama piri asigumba phiba masiga marilena phamkiba maru oiba mipha ama saruk yaraga hankibada hari debabu pu phakibani maramasna asigumba mahiroi kunai gi thabak toriba mahiroi luchingba amabu phajin basi
aranba thong amani mahiroi kunai gi thabak tawriba mahiroi lup singi lusingba singbo phajinba amadi aki akhang pibagi thong makhatana kanagumba matana tawbiganu phajin khriba mahiroi lusingba sibo asoyangam yauduna kudata thadok piraknaba mahiroi lup manga gi maikai dagi appeal tawrakhi sibu phajin dang sibu khamiba news singa appeal tawjai MSU there some cases super games Ingkum Zali Singani Kunito Amadi Singani Kulumdoyi Oina Anisuba Peski Pitokana Ladiba SD Scholarship Sentang Center na Manipulenga the Yahon Krabasu Manipulenga na Pitokana Ladiba Sampam Sing Pitok Pio Haina All College Tribal Students Union Manipurgi Mahiro Singna Lenga Apel Torokli Ngasi Manipur Press Club the Pangtokiba Paugimi Pamada All Manipur Tribal Students Union Manipurgi Human Resource Secretary Wisam Dinbao Saranamaina Hai Manipulenga na Tribal Mahiro Sing Yengbiduna SD Scholarship asi Atubada Pitok Piu Hai riba SD Scholarship asi Center na 50% Manipulenga na 50% Putok laga Tribal Mahiro Sing the Pibani Mamang Sahi October Thada Ahanba Peskioina Center Pitarakre Masigi Matung Anishuba Peskioina Su Center Lenga na Pitarakrabani Adubo Hauzik Pauba Center Pitadana Ladiba si Manipulenga na Tubamatamda Pitok Piu Karigumba Pitok Trabadi Mahiro Sing na Akanba Iho Sangsinaba Sem Saba Loire Hainasu Pongdoke TD the person to whom the high people to the house centrality sanction of the state medical Vibra, she Kangun and Verona to the scholarship sanction of the ST scholarship is ra. Ako say whole state you have name. Adugo Khetri awang laikai dagi Rabia Begam Sahi Kumapan Surabi Maunaha ama angang unabalo ramatong laikidabagi matang dangasi Khetri mayai laikai dalaiba ABA ground da lamdamadong ibiyang galoyan na laikidraba Rabia gi je sina sinduna misi adubu yaning da pongdoladuna wakan mi pham phangkre wakan mi pham adada senaba Dr. Singi mathakta akan maserak piu Rabia Begam misi yaning de we want justice haiba pleka sing paiduna yaning da phongdokki bagaloyana JSC gi member Muhammad Khalim Sahana hai laikidraba nupi asi angang unabagi damak tang 18 da Jenims da pukhatuna yengki madugi matung doctor na hairakpagi matung ina Jenims ta ahing lektuna mathangi numit tang kungi pung 10:30 normal da angang unakibani angang unaraw phawba nupi asi karishu thodokpa tawkhide hairi madugi matung magi nupa na mahaki nupi unage haiduna unaraba matung doctor singna operation theater da amuk pusin khibadi hairi doctor na imung manung singda unit khara amasung hidak sing thorang to hairaki pung khara leiraw matungda nupi adu laikhidre hairakibani doctor singa section ba wat padagi nupi asi laikhidre adubo doctor singya soiba kari leibage haiba adu Jenims ki mari leinaba director amadi medical superintendent singna kupna thijin biduna kariya soiba leibadagi laikhidabano haiba Tigatuna logi matungina action lokhat piu siriba si maram sade sibagi proof laitaba mawngda laikhidaba oibana karigumba lenga namadi Jenims ki mari leinaba singa wari sanadre phawba asiba haksang lokhiroi haiki adubu Dr. Singi asoiba kari laibagi haibadudi Dr. Singi lairiba mathakta chauba lairiba Jenims ki director amadi superintendent lairiba singchina kari karamba asoiba laibadagi hairiba nipi masa asi laikhidabano haibagi matangda kupna hijanduna ain gi mateng lauraga ekhoina ngasi semjariba JC asi hairiba nupi asi gi siriba misi si maram chade achumba langlalanjin puthokpiu haidana akhoi ngasi semjaba JC ni Lomi Singi demand sing government pigdabani haibi khongjang sangsileba Lomi Singna Punjab tagi Haryana da sangna bahona bada Haryana police ka chawna khuthokna kre police na tear gas kaptuna tangkhaina bahona bada soklaba lobi ama hospital la laikhidre hairi Khanauri border ki thodokta sokpadagi laikhidraba na haoiriba Lomi Subakaran Singh Sire haibasi hospital source tagi confirm oire adumoinama Haryana police na di thododu da police personnel aniga Lomi amaga sokki makhoi hospital da layeng hairi ngasi ki thodo dugi
ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯔꯤꯌꯥꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯕꯦꯔꯤꯀꯦꯗꯁꯤꯡ ꯅꯝꯈꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯅ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠꯁꯤꯡꯒ ꯇꯥꯡꯀꯛ 4ꯔꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯣꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯣꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯋꯥꯏ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛꯁꯤꯡ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯦꯖꯦꯟꯁꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯅꯤꯃꯝ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯁ MSPꯗ ꯆꯍꯤ 5 ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯔꯖꯨꯟ ꯃꯨꯟꯗꯥꯅ 5ꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯂꯧꯃꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯗ ꯏꯟꯚꯥꯏꯠ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤ 19ꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ India amasung Greece na hana leinariba laloi- tik ngak-sembagi khutsu khulai sabagi amadi terrorism thengnaminaba haiba hiramsinggi mathakta migration amasung mobility gi lamdasu lebak anina cooperation pinaba haibada yanakhre lebak salaliba Greek Prime Minister Kyriakos Mitsotakis Modiga wari sanabada agreement adu purakhibani hairi Greek Prime Minister gi khongsa-si sahi 15 gi manungda lebak adugi headna ahan boina laklibani lusingbadina wari sanakiba adugi matangda PM Modi na haikibada terrorism thengnabada lominariba thodang asi karamna kankansi gi haibagi maramda machata na khanaki defense amasung security gi matangda lebak ani gi mari hena sakholakli lebak animakta kanaba phaminagadaba defense manufacturing gi thabak India da hangdokpadasu yanakre wakhal manadaba khudima wari sanaraga solve tawba haina yanaki Indo-Pacific ta Greece na lawriba active positive role gidama PM Modi na thagapa phangdokhi lau singubagi lamdasu hena pakthok sakthokpadasu lebak anina thabak paikhatpada yanaki hairi aroibada maropa amuka na pijari Council of Higher Secondary Education na lawba class 12 ki parikha ngasidagi hawkre Khulngak pasing phakiba yaningdabagi mayokta mafam kayada khongjang changsinkhre Multilingual education is a pillar of intergenerational learning haiba hiramda International Mother Language Day 2024 pangthokre Loinana Khanauri border da sangsiliba lomi singi khongjangda lomi ama laikhidre Nasigidi paudam pijaba matanga solution jari miyang tabi pasang bamukana kurumjari